Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, intay basa ti Proverbio Kapitulo 22, versikulo 1 ken 2. Nasaysaya at apilyam ti nainbag anagan, ngam ti kinabaknang. Awan paggidyatan tinabaknang ken napanglaw. Agsipod ta agpadpadada a pinarswa ti Apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Ay na Esther, imbagak lang aro dun kan kang agaplay ka iji pagpapaayak a groserya. Agkasapulan kami iti kaduhami ijay. Amangan nga no saan nakamaawat. Tawan mo't experience kung agtrabaho iti groceria. Ay, anya kalakat ngaminan aya. Un-una amtumot ngamin. Ag-apply ka pa nga umunatap no maamwam. Sana kasta adi mo pa lang napadpadas ng pagarupo mo nga amangan no saan ka maawat. Alicia. Agi-submit kakit din iti resume. Mamati ak amaawat ka ijay. Tagkasapulan kami at talaga iti kanayunan akadwami ijay. Sige. Angam, saan nga taan nakababain? Anya ko matipagbainam. Basta ag-apply kakit din. Mamati ak amaawat ka. Nagadumanan ti insangpet mo ang mainayon kadagiti tagilago iti istor, anak ko. Wen ananang, anyat serbi nga agpapaayak nga iti dakkel a groserya, no agkurkurang kit din ti tagilako iti istorta. Wen gayam, anak ko. Agrikriklamo ti daddo maatersena diti lugar tayo. Ngamin, nababa ka noon ti presyo dagiti tagilako ta. Ay nananang, awan karbanganda nga agreklamo. Basol ta aya, no direkta nga agal-alak iti tagilako tayo iti groserya. Wholesale ti presyo ijay no siyak ti gumatang. Iso ang nalakalaang mat ti panagilako tayo. Bentahe tayo dayta, nanang. Ala, takas tanto nga ro ti ibagak kadakwada. Di yu ida ni kaskaso. Baybayan yu ida. Awan ti bibiyang tayo kadakwada. Awan dakas na no padasam. Sika ngamin. Sana rumbang asikamot lang timang pakapoy iti pakinakam mo. Babaan kadagiti negatibo apang panunutam. Fred. Saan tamat amakamkamtod iti kasapulan ta? No apay ngamin nakayat mo pa'y lati agtrabaho. Kayat ka ngamin atulungan. Nang runa tawan pa'y matanak ta. Kan maburing ak dito'y balay. No kasto'y nga adda ka iti trabaho. Kat apay nga rod apang panunutamon. Nga amangan no saan ka amaawat iti pag-aplayam. Ay, jakman amon apay akastoyak, Fred. Nakapsot ti pakinakam ko. Sana rumbang dayta, bakit? Aging ka na sa papay. Baliwa mon ti kastang ugalim. Masapol ngagbalin ka anatibkar. Tapno mabaalam ti anyaman adumteng apan nubok iti biyagta. Ala, ituloy mo ti agaplay iti groserya nga ayan ti gayem mo. Mamati ak amaawat ka ijay. Agtalag ka iti kabaalam, Esther. Anya ngay, kumusta ti panagtrabahom diti groserya? Masansanay akon, Alicia. Saan ako nga agdandanag, akas ididamo alawas ti panagtrabaho. Kunak tumot namin kan ka. Nalabas ka na makabulan dito yan niya. No saan ka mariro? Wen nga rod, Alicia. Nagbiit ti panaglabas ti panawan. Ti importante, naawat kan ditoy. Kat, ipakpakaw na akon. No anyaman ti madmadlaw mo ditoy, saan kalatan nga agtagtagari. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Alicia? Maamuam tumatlaeng. Basta tandaanam ti bagak. Anyaman ti madlaw mo, saan kalatan ngagsasao. Yaw-awan mo latan, kat tilaeng trabahom ti asikaswam. Alicia, mailasin kong dagiti para iti tirse na medya lugar nyo. Nasayat no kasta, Mario. Di ka rin panya ka. Ang mga nun nalipatamon. Si kakit dimat. Kaano pa'y ajak intod ti karikan ka? Sa bagay. Oh, kasano nga ron? Kuntakan nakton, no adan di pangiluganam kadagiti inlasin ko nga istak para iti tirse nam. Ha? Wen, maalang aro din.
Agsublitan iti trabaho ta. Ang mga nod dapay makakita iti limo da pa nagsarita ta dito asidag ti bodega. Hala, umay kan, Mario. Anya nga, Esther? Kumusta ti pa nagtrabaho? Nairuama kon lakay. Saan ako na kasi di damo ang madandanagan. Amo kon tar aramidag iti groceria. Nasayat no kasta. Oh, makumikom kan. Saan ka mat siguro na maboring akas idi adda ka pailaang dito balay? Saanen lakay? Aklunak ang makabannog tag trabaho iti groceria. Ngam okay laan. Saan abale? Makaaliwak sayak mo tunggal day off ko. Kasinton bigat. Nairanapay nga daw ti Domingo. Nasayat nga rod no awan trabaho minton bigat. Masapul nga agkuyog ta mapan makimisa. Urag pada ta makumikom gapo iti trabaho. Masapul asaan ta malipatan ta agdayaw iti namarswa. Dahita ti kayat ko kan ka, Esther. Ngamin, natibkar ti pamatim iti Diyos. Rumbang laeng lakay. Tauraan niya pa iti mapasamak. Ti laeng Diyos ti rumbang nga pagkamangan tayo a pinarswana. Padasam ti agipulo, at talaga makaraman Ni. kanya. Apay nga tanga agkakaribuso dagiti katrabaho kichay. Di ka makisbibyan iti aramida. Anya nga ta ti mapaspasamak. Ay, sana siya di padasam si ka. Ni mat Alicia tay tada ka apa na. Asit kakman. Alicia, Oh, si kamat gayam. Ala, umay kan. Panawan tan dagiti nga awan serbina at tao. ha? Umay kan, tama nga no iraman da kapay nga ichismis dagita. Panawan ta idahan. Talaga akabuting da ka dagiti katrabahuan ta niya, Alicia. Rumbang lang agbutang da kanyak. Iti kasta, awan to apulos ti makaiturad nga agsao may papan iti sideline ko. Bili ba ka talaga kan ka? Malaksi da naturad ka. Tuso ka pa'y. Ay na Mario, rumbang lang agbalin tayo ana utak ita panawan. Alangan mo't atilatan amo tayo ti bumakbak nang. Idinto ta nagbasit ti paspasweldo na kada tayo. Masapula dumiskarte tayo mo't Kat gaputa kabuteng da ka dagiti katrabahuan ta. Siguradong agtalinad a palimad ti amin. Santo amaduktalan ter aramiden ta. Jakla ko makayat ta agibagakan ka. Taamok anasingad kayo nga aggayom kin ni Alicia. Agpaiso nga aggayem kami kan ni Alicia. Ngam no sa bali mat gayam ti aramid na. Saan ko matla kanunungan? Naimbaglaangan ata sa bali ti ugalim iti gayom mo. Iti na ibagam kanyak nga aramid ni Alicia. Sigurado ang mapagatapan tayo amin nga agpapaay dito eh. Iti kanito ang maduktalan ti amo tayo dagiti mapukpukaw nga istak. Sigurado day ta Iso nga rod nga ibagbagami kan kwa na. Asaan arumbang ti aramiden na. Ngam apaan na kami mo. Si kaman kit di timang bagbagakin ni Alicia. Taggayam kayo mat. Barang si katidenggan na. Masapol nga isardeng ng tikas nga aramid na. Sakbay amaduktalan ti amo tayo ti amin. Kat mairaman tayo pa'y nga awan mat dangkas nga aramid na. Agluplupias iti istak ti istorta anak ko. Iso adakkel mat ati matmatgedanta. Di kad nasaya at nanang. Iti kasta, adalat ta madadaan nga aramaten ta. Nga uray anya pa iti mapaspasama. Katuan nagsardeng matan nga agrekreklamo dagiti padata nga da istor na diti lugar tayo. Manipod idi imbagak a menos presyo ti panagangkat mo kadagiti tagilako ta. Talagamat ngamin nga awan karbangan dagiti kalugaran tayo nga agreklamo. Basol tayo nga rod no nalaklaka nga adayo ti presyo ti lako tayo nga maisuda. Saan mat? Saan aya, nanang? Katuan mat anak ko. Iso ang maganasan akmat nga agbantay iti istorta, taado ti gumatang. Basta sayaatan nyo lang ti agbantay iti istor tayo, nanang. Siyak ti makaamo nga agala kadagiti tagilako tayo. Eta, naisimpa ko nagitistak nga iyawid ni Alicia. Sigurado nga'y kanak manan ni Alicia ti dakalagatad. Ada manin pag happy-happy ka. May tigas to eh. Mario, apay dagito istak nga inlasin mo. Ne, si kamat gayam, Esther. Kapay nga daka dito eh. Rumbang ko mga daka iti ayan ti pwestom kas trabahador dito yung grocerya. Saan ka de? Kwa,
Nadlaw ko ngamin nga da sa bali nga iwas mo itay. Iso limod asinurot ka. Nakitak pa iti panagsarita yu kan ni Alicia. Anya? Apay dagito istak na ilasin ditoy. Kasla ready for pick up mat dagitoy. Akwa, jay... Esther, apay, anyat mapaspasamak dito eh. Alicia, Naimbagtadakan. Da kayo lang ang sarita. Sige, panawan kayo pa dito, Alicia, apay dagito nga istak. Nadnadlaw nga inlasin ni Mario dagitoy. Akin ko ka dagito a produkto. Esther, imbagak mo kan ka idi kasarsarot mo pay laeng. No anyaman ti madlaw mo, saan mo latan nga ikaskaso? Alicia, saan aday ta ti sungbat ti saludsod ko kan ka? Apay dagito nga istak, kunak. Alaman laangan. Ibagak langan ti agpaysukan ka. Total, agayam tamad. Dinakmad siguro ipasubo. Kukwak dagita. Iyawid ko, tapno ada tagila ko iji tersena mi kaninanang. Anya? Kaya't mo asawan? Takawam diti pagpapaayan tayo ag groserya dagiti ilaklakom iti tersena yo. Nalabos kamat ngagsao, Esther. Saan ko atak-takawan? Bingay ko dagita, gapo iti nagbasit apasweldo kada tayo ti amo tayo. Ngam Alicia, nalawag atakaw dagita ta saan mat nga Ang amo ti... naasim, Esther. Saan kan ngagsaupay? Tiket di aramidam. Agala kamutan iti iyawid mo. Ibagam ka ni Mario, tailasinan na ka. Agpatakder kamutan iti tersena iti paraangan nyo. Sana. Jak maiturad nga aramidan ti kasitar aramidam. Delikado dayta. Amangan no may sagmak ka. Maisagma kaklaan, no agipulong ka. Awan ti makaiturad nga agipulong iti amo tayo, takabutang dakdag iti katrabahuan ta. Ita, no talaga agayam na, di nak ipulong. Umanugot ka laangan iti imbagak, nga agiyawid Saan, ka... Alicia? Jak mairusok nga aramidan dayta. Katap no sa anak to mairaman, no bilang laan. Kasayaatan nga agikataklaangan ditoy. Ngam ti mairaman akto. Numaduktalan ti madi nga aramid mo. Jakla yung pagarup akas jay ti aramid ti gayem mo. Anang alukoy ken ka asumrak iti dayjay a groserya. Uray siyak, Fred. Panagkunam. Husto ka di ti desisyon ko ang nagikataklaangan ijay? Kasayatanan Tano maduktalan ti akin kukwa ti kasjay a mapaspasamak. Sigurado ang madaksan amin dagiti agpapaay kan kuana. Nang runa no saan nga aklunan ni Alicia ti amin. Talaga di naklunan ti kasjay nga aramid na. Posible dayta, Fred. Ang sayang tawanan trabahok. Idintutan ni Alicia. Madlaw nga umalalwan ti panagbiag na. Gapo iti kasjay nga aramidan na. Saan mo at tagisayangan ti kaawanan ti trabaho? Kan saan mo nga apalan ni Alicia no bumakbak nang man? Ngamin, awan serbi ti panagbalin mo abak nang no naggapumat iti dakes nga aramid. Kasayatan ti inaramid mo ang nagikat kan. Tanapagtalinaed mo ang nadalos tinagan mo iti nagpaayam. Kan maysa, awan dumatibak nang kan napanglaw iti imatang ti Diyos. Tandaan nam dayta, Esther. Ay na, anak ko, maragsakan ak tanagado ti tagilako ta. Malaksi dagito'y adda dito'y tersena tagilako. Ado pa'y tinakaistak di tabalay. Ay, no dakla ko ma dito istor ta. Kasla, mini grocery ko man. Bayan nyo, nanang. Padakkelan tayo dito istor tayo. Tapno na lawlawa pag yan ang dagiti istak na isang sangpot ko. Swerte ka at agpapaay ka iti grocerya. Ada pagangkatam iti tagilako ta analaka ti presyo na. Nanang. Diskarte lang dayta. Kat gapo iti diskarte, so may sayaatan ti panagbiag tayo. Wen nga rod, anak ko. Napaaramid ta pa yan ti balay ta. Napintason. Pudno dayta nga imbagayo, nanang. Iso nga... Ni, anak ko. Mobil mo't dagiti pulis ti nagsardeng iti batok. Apa yun nga eh? Diyak mo, nanang. Mabit lang, takasaritak ida. No kasta? Agpay so day siya adamag? Wan, Esther.
Pinaibalod ni Boss da Alicia ken Mariong, idinaduktalan ti madi nga aramid na. Tinakas ang nairaman sa anak kabalod jay ina ni Alicia. Ay, una yun. Ay, sus. Nakakaasimot nga ro jay inana Talaga Ngamanya ngay nga rod. Kas jay mat ngamin ti aramid ni Alicia. Nairaman lakit nga rod pati jay inana nga inosente. Agyaman nakken ka ha. Naimbaglakit din ta nagranata. Naamwak ti pudno. Umay nakadila ison. Isungay may ka dito'y pagbaludan, Esther. Ala, si Kamat. Apay ko mga aramitat ti kasta. Imayak dito'y tasarungkaran ka. Ngamin, aggayam ta Alicia. Nasingad ta nga aggayam. Esther, agbabawi ak. Agbabawi ak iti amin nga inaramid ko. Pati ni nanang nga awan mo't basol na. Nairaman pa yan. Alicia, Sapil ako matapat yan dak iti korte. Asyak lang tinagbasol. Katawan amo ti inak iti aramid ko. Iti kasta, mawaya-wayaanan ni nanang. Masyanak kan kwa na. Bakatan. ala, agkararag ka iti Diyos, Alicia. Mamati akadenggan ti Diyos ti kararag mo. Nang runa kat madlaw ang nalaos ti panagbabawim. Esther. Kat kasgayam mo, si dada anak mo't atumulong. Ang tikang runaan na pagkamangam ita, iso ti Diyos anamarswa. Tamamati ak, adi nakabaybayan. Awan tinasayaat apagtungpalan ti dakes nga aramid. Ngarod, agaramid tayo itinasayaat para matlaeng iti pagimbagan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo, dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, iti direksyon Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo ang